Kardom, 17 November 1951, Karbi Anglong, itum along district kelong cheng. 23 June 1952 ahut abangke itum along sitame council sitame kelonglo Karbi Anglong pen sitame. Lake first itum along laso si kelonglo ke 1951 det pensi 1952 si itum along Karbi Anglong Autonomous Council abangke kelong chenglo. Lasi laso pen sitame establish lo pen dolo itum along sitame dak Karbi Anglong. Lasi laso ahut pen langdam lote itum along pen ke itum along pangcheng chelang kejor. Lasi koson ningkan pensi so job pangcheng, mane kejor pangchenglo monit atum dak Karbi Anglong asor atum sitame. Lapen kopi pusi itum along skill kedo, mane kethek kere atum aphan sitame kopi pusi itum langdetlo, tangka langronglo. Lapen non pu sitame itum along public atum ke trust avedetlo itum dak Karbi Anglong Autonomous Council a job jon sitame klang terke. Komen along itum lang amon hok le itum porhi am sitame non pu sitame lasonsi dolo. Lapen non pu sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum kopi pusi itum along sitame laso ahormu abang, mane merit list system sitame bibidetlo lapen ke kopi pusi itum dak Karbi Anglong Autonomous Council atum abang non pu sitame online bibidetlo. Itum along dak Assam atum along ason, itum along Karbi Anglong along pi pusi bibidetlo. Lasi la-an sitame itum dak Karbi Anglong deep down atum chini lapen itum sitame la thon sitame case pi un ma ma un-e ma ma kopisi un klem ning ma jat ma sitame neli ritarlip kuri thailo. Lasi itum dak science pen sitame chini ponnang lapen itum along sitame angkur alam chini ponnang. Lasi kecheng judan sitame itum along pameno itum video le pangcheng phetnang. Lasi kaduk itum sitame chini nangpon sitame Karbi Anglong Autonomous Council along abangke corrupted kethe nalo. Lapen non BJP along lam te dak ke totally lam soselo abangke. Lasi lahai atum kopi pusi non pu sitame job jor. Lake kaduk itum sitame jor lake poisa tangka ajoine, tangka mek kethe ajoine si lason jor le. Athe mane keduk pen background atum do sitame dui, lapen keplang background pen sitame dui. Pon sitame kethek abangke keduk keplang pulo abang me nohok pen sitame itum along kethek dui. Jongsi itum along patience do pulote. Lasi laso mo along sitame itum mane chini nang, mane ke patience mane kethek ahormu ning kehang pen, chepaduk pen, yo lalo. Lasi laso ahormu abang kedo itum, keduk atum along sitame. Lasi laso mo sitame laso adim atum job lahai lote, itum along sitame longle atit. Hala kethekthe, uneducated punon lahai sitame hadak rich family pen asopo atum sitame ajat sitame lason te job sitame longlok ti la jordetpo, namdetpo, ekdom appointment pidetpo lason lo jo la officer punon pen kaprek kaprek sitame lason kachikrong atum sitame. Lasi laso mo sitame keduk atum longle thotpo, lasi keplang sitame cherai le thotpo, kenam un sitame nam un le thotpo. Bon sitame laso effect abangke itum dak Karbi Anglong along thetan lo lason kero abangke. Lake itum along sitame mo mo chini ning ke mo future sitame itum along heno dak lapen non pu sitame itum chini. Lasi dak sitame itum chini abang dak sang pu. Itum amonit kecho asonsi itum along rongdet dak ke. Lake lang pangcheng. Si inut officer nangmanpo, namdetpo. Laso amonit aphan jongsi inut laso amonit along skill ave, ajat ave, kethek, proper kethek pame kali, ot adur pen kelong pame kali officer si dak namdet pensi dak ingnyam tan dak pilo. Dak arpu thepik, dak organization a system pu ta kali. Dak abangke penan sitame latum ke, mane government ahormu control nangji lapen government akam klem nangji, scheme pen chenglok kaprek kaprek latum distribute kuri nangji, kethak nangji, jat do nangji, road constructions tholai keme nangji, lahai pine process do, lapen sitame hadak bitumen hui kosonsi mix ma jat ma lahai knowledge sitame do nangji laso construction song sitame jongsi latum sitame educated do nangji pulote. Bon sitame lahai education kave, adha duhu pen thek boy phai pen sitame lason kechepaduk pame kali, ladak competitive exam pen lake pass kali pensi lahai akejoi dak ingnyam lok pulote dak thang responsibility avelo, thang thek avelo, dak pen sitame itum along corruptions dopo lapen penan sitame itum along problem dopo dak itum Karbi Anglong sitame. Lasi road pen chenglok angton sitame penan lake problem thetan thetan do. Lasi lalo main to future lo abangke. Low efficiency pu do. Lasi low efficiency pu pilo. Low efficiency mane ke itum along sitame ladak isi machine ason lo. Laso machine along sitame melo dolo itum athak pen theklong machine lo. Bon sitame dak a part kasuli aphan ke kaprek kaprek part do nangji. Bon sitame laso part aphan sitame machine nangji. Laso part along machine nangji sitame itum along abangke non ason kenam pen ekdom cheap ahormu, ekdom heno duplicate ahormu itum logai up te laso machine sitame lasting te dei. Isi lason athak lasi low efficiency pusi itum pu amlo. Lasi corruption sitame laso pon abangke spread det thek. Athe mane lason jongsi itum klemlo te inut aphan jorpo namdetpo namdet lasonsi dambompo. Lasi laso pon dambom te di mo laso ahormu abangke pilo spread dei athe connection do koi lake pu charting voi pu mo an sitame. La-ansi kam thung ong pu lake. Athe mane dak itum along sitame laso ahormu abang jorpo laso mane namdetpo keplang sitame namdetpo so sakori sitame. Anpar halaso amonit ko-an alak pensi kenam laso sakori sitame. Lasi so sakori nampo laso apoisa kachepalong aphan ke alang sitame ajat bidi sitame klem nangkok. Lasi so mindset sitame aphulong vangjuipo. Anpar ke angton sitame ekdom pura klempo lason sitame corruption klempo. klempo, pen an along sitame poisa panglim dun aphan klempo, fund nanglepo, nohok men road sa nanglepo, hospital sa nanglepo, ma kaprek kaprek itum along scheme along ladak, angton hem a-scheme along angton sitame lason sitame nangklepo dak rong along sitame. Lasi lahai an scheme along sitame panglim dun lapo themne alang ke khorcha poisa chelong nangji pu. Yo ladak pen lo corruption pangcheng abang ke. Lasi kosonsi itum dak along chingthur pu lasonte. Lasi lason lo nothot pala so hum pen lasi penan abang ke itum along pangcheng pu labang ke. Lasonsi dambom dambom abang ke lake. Anke hala keduk atum abang ke chithur aduk kedo ekdom chonghe chepaduk tha charli thomkep sitame longsi longdetlo. A competitive exam abang ke lake announce bompo, paklang bompo, jonghe tokdun non result klangklo hai, result klangchit interview along ta pass pele jonghe tokdun pameka thakdun meka sitame. According to my perspective, ne mena perspective ateng pen te non het jong PWD a-exam along sitame dak council pen klang laso mo sitame ne mini try dunlo labang ke experience ke-en aphan koson ma pu. Bonsitame ne try lo hadak sitame ne sitame exam tokdunlo, exam nangklangpilo dak, komatlo dak, itum India along pen space along damcheng ke pu. Kalpana Chawla pu sitame thakdunlo. Lapen kaprek kaprek sitame hedi mane easy easy ahormu sai de ma. Komat mane si pass pedet pu la-an sitame. Lasi la penan ahormu ke dak ke pass dui bonsitame merit list klangklo, announce nelo, official page ta avelo, lapen ke itum along sitame, online system an ta ave. Lahai lo monat pura. Akhelo khelo pen kevang nami koson ante dak keklempo lahai abang ke. Ante dak chelat vo nangpo ma, la-an kesung nangpo ma. Yo lalo lasi so ahormu sitame non pu sitame online system sitame bonai thekthelang la-an sitame la-an komjur ma. Themne people lo, ne nangthan didi kecheng sitame hala aro along corruption kepangcheng di pen unqualified officer kebi ajoine pensi non sitame laso aro nangro si dak Karbi Anglong abang ke non pu sitame so system dokoklo. Athe mane IT cells pen chenglok penang penang la technologies kethek, department sitame dui. Laso department along sitame dak kethekthe atum aphan kenam pen loksi ladak officer pangni pute kosonsi lahai apot develop thekpo. Apps development pen chenglok penang sitame dak sitame latum thekthelo, applications development pen chenglok coding system sitame lahai sitame sob knowledge ave pinpin non si pangni lunlun mate koson thekpo. Laso reason ajoine si non abang ke lahai corruption pen nangklanglo, dak connections dokoklo si la. Non pusi mulai thedel. Itum lang lamte lasi lason sitame, uthi bompo. Lasi, public trust sitame isi abang ke do. Lasi public trust ahormu abang sitame dak ahormu abang ke itum along trust avedetpo. Kadokave sitame arjulong bompo lake kenam loklok si so sakori ke, keklem Karbi Anglong Autonomous Council abang ke lason te lason po. Non pu sitame anong junu daklo Karbi Anglong Autonomous Council abang ke. People lo themne kejor loklok ke, kejonghe. Itum along BA pass, MA pass, punon, BTech, punon ajat le itum along pass me Karbi Anglong Autonomous Council kesungpiklo ke. Kadokave sitame chilo people lo themne APSC pen Karbi Anglong Autonomous Council sunglang pu. Monit sitame kaningje do. Athe people lo lake, Karbi Anglong Autonomous Council along abang ke ladak ke kejor chethang tu do. Lapen Karbi atum sitame dak itum along sitame trust pu mane adim along, mane itum along, avedetlo lake. Itum along chebisas dam ahormu si itum along avedetlo. Kosonsi bisas ponpo. Themne itum along karjulong dopiklo, chepaduk sitame chepaduk naknaklo. Lason sitame itum hope lose detpo lapen skill kethek nai nai atum sitame apun kechok atum sitame dak abang damlongledetlo, inyam longledetlo. Anpar ke daksi Karbi Anglong along weakness point dolo. Kosonsi akethe atum aphan chingki ning, kosonsi, English pen chingki ning, Hindi pen chingki ning adim do, Assamese pen chingki ning adim do. Lahai an sitame itum along, kethek jongsi proper itum along, qualify monit kali pulote hadak kechingki adim kosonlo. Lasi lahai chingki an thekthelo. Lasi so ajoine pen koson documents pare verify an thekthelo si PR, PGR, VGR longle pen chenglok. Lahai problem sitame klangpo. Penang sitame so solution a problem an dak hoda angkur pen corruption nangcheng 2016 along pen main nangklang abang ke. Bonsitame so aphrang tahai bonsitame data ateng pen te 2016 si nangklanglo. Lasi so 2016 pen si laso ahormu abang ke non pu sitame nangle thorlo ke. Lasi vang thorlo, result sitame theklong bomlo lapen Karbi Anglong do-an sitame itum theklonglo non pu sitame. Reduce motivation sitame people lo, reduce motivation mane itum along sitame ining kechirung. Non ason, itum along government exam chepass damji te itum along non ason, Assam along han sitame APSC charli puson hedi lason ahormu abang motivation sitame pidetlo, itum along reward system avedetlo. Athe mane itum kaike sitame itum mai nangdol te lake jor-etlo, nam-etlo, lasonsi itum along imai nangdokoklo athe mane. Itum jongsi skill pen chepathek pame pen so job chepalong te itum along kopisi thekthepo. Ining hang pensi itum keklem dunji, tok dunji. Jo lasonlo, lasi arleng the atum punon pen, officer punon ha pen sitame hala asopo hui atum abang ke ekdom, mainly easily pensi, piloklok pu lake without thang, mane knowledge avepin sitame half hoof dopo and then, yeah. Lalo lasi, angkur abang lalo pen ki, rat malo mainly kesung abang dak keduk background pen thang, connection sitame jar ave, sai chuti kechot pen apu atum sitame laso pu hama charli sitame kelong sungpik lake. Lasi lason incident atum along dopik along dak abang ke. Lasi non pu sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kipu hai abang avedet, people athe keduk atum saidelo. Itum along ke kipu jakong sitame avedet lalo. Ti itum science sitame lahai atum aphu along itum chinam chomchom sitame nang main corruption keklem atum aphan sitame. De, ladak PWD along apini a-head pen chenglok penan seme do, lasi somo seme dak PWD pu aphan chot kelo, non soil conservation seme non nangklang dak job seme lapen penan seme dolo. Laso amo along pen seme latum a-brain along kopisi kam suli lilo. Ladak abang lake dopamine pu do. Dopamine release pulo atum along seme si reward system. Non ma plang serak nangpo, non man ekdom hem tui serak nangpo, khro khro hem chikim long nangpo. Lasonsi a-mind along kaike seme dopamine release po, aning parong pulo lason klempo, corruption klempo, sakuri alanglo post, alanglo a-power dolo, kipi a-power dolo te so sakuri abangke jorpo dak, talent langle, jat langlelo. Athe mane isi fear seme dokokpo jongsi ne so sakuri kaprek amonit aphan ne, talent kethek amonit aphan ne, dak me release ateng pen pidet pulote, neli sopo kelongledetpo, house officer sopo kelongledetpo, lason jo mane a-mindset along seme dokok lake. Anke poisa seme longledetpo. Lasonlo, lasi a-mindset abangke jongsi itum along jorlo pute la nana khro kaprek amonit aphan seme so poisa abang longpo, and then latum abang seme ma khro khro hem chikim long serakpo si mathapo. Lasi main abangke aphu along la dopamine si release detlo. Abangke ke prefrontal cortex pu dolang lake, phu a-brain along dak aphrangsi do lake, kematha kethek ajakong si prefrontal cortex pulo. Laso prefrontal cortex along seme laso abang ahormu atum along develop mane self control do, laso adim along seme kosonsi control nima, laso self control along seme control edetpo laso aphu along abangke lake. Lasi lalo main latum aphu along kam suli abang. Rationalization abangke lalo itum along a-brain along jongsi isi klempo lake. Bang ne klem le, bang ne corruption klem le, latum kon thang action ave. Government pen thang action ta ave, and it sakuri chojok jor pusitame, jordet pusitame laso ahormu seme inquiry ta ave, jat ta ave, ke ekdom action sen e, jail ta bengbe, lahailo pute di, latum a-brain along mane kaphere fear pu ahormu avedetpo. Laso so ke fear pu ahormu avedetpo, and then klembompo latum seme son. Laso sonsi corruption abangke ekdom connection dambom dambom lake chingthun ron. Self learning de isi abang lalo main lo, itum society along seme henodai lake. Jongsi hala kejor amonit aphan theklonglo pute non son jor. Itum seme non arjulongpo, itum dak sakuri jok along seme lake kejorlo kenamlo. Je itum along brain along dolo. Anke so sakuri jongsi jorlo pulote anke itum society along seme hosomni ta lason klem thuji. Lasonsi mane arjudunbompo, klembom, klembompo lake society along seme isi mane chain connection puson di. Lasonsi itum along seme dolap labang. Abangke kaphere nangnep chek na jat na police pen chenglok inquiry nangri nangnep chek na pu laso ahormu kaphere aphante mainly abang hala aphu alongsi busy hala abang ong naklo risk aphante, mane reward system abangsi aphu along brain ong naklo, mane neli an an poisa longpo jat okpo pu abangsi dokoklo lapen kaphere risk ke-en lahai abangke atum nangnep chek na jat abangke kaphere si ave tel tel isi labangke. Assistance jokchedetlo dak government pen seme kebilo abangke si action en back name si pu neli ahin. Nik latum seme public pen seme court case allegation seme pilo atum seme lapen court along seme latum case dolo laso ahormu seme penan dolo so pen seme 2016 seme so job alam ki seme latum seme case pilo seme ta pen sa thangta suile lapen non pu seme. Seme itum seme file abangke pi-un, case pi-un, RTI ateng pen te, RTI ateng pen seme itum pidun lake right information seme pidunlo lapen itum along case kepi-un la, mane, file complaint seme pi-un, grievance pusi dum pulo. Lasi lason akrek si do-olang itum along seme di. Lahai jongsi itum along case pidam lap seme lahai itum seme, penan ne dui bo seme latum seme, dopiklo aphrang seme 2016 na seme pi bo seme itum along un-e. 2016 na seme itum along pilo non pu seme un-e lapen non pu seme lahai itum seme jorbomlang. Lapen non soil conservation asakuri nangklang lap seme latum seme jor-et pusi itum along hope lake Karbi Anglong arat do-an abangke just aning chepangsam si exam seme tokon chot lake. Ko-ansi latum hadak exam along paper kebi ma koson ma jat ma sob inquiry dunpo lapen ke pen an seme itum seme, klem nangpo laso ahormu abangke. Lapen latum seme paphoset nangpo dak seme Karbi Anglong Autonomous Council along la komatsi corruption si klem atum seme paphoset nangpo lapen ke itum seme, chechak lun pusi ke seme son klemlo lapen ke ahut pen abangke latum seme papho nang lalo itum matha mini sor abangke, themne duk atum abangke isi kesung krung do lapen ahem chedo atum kangtung do, Karbi Anglong arlo kechedo kangtung do seme do. Athemne itum lahai apor longle seme itum ho bedelo, and then state exam atum tonpo, ha ka khelo khelo puri ampo, risk chen, apai po pen chelo ving ta do thai po. Lasonsi itum along penang seme problem do pilo create lo. Lapen non dak abangke la sakuri long-et pen seme la poisa kelongle atum seme dela hala abangke kaprek story dolo. Mane, itum dipdan lang lamte dingpiklo abangke. Lasi itum dak chethan seme video seme dingpiklo. Lasi itum along arlo angkur phurdam lapte itum along dingpik lang hai seme lahai atum corruption si klem chenglok lasi ne. Lasi Karbi Anglong is the most corruption district pulo mati dak Assam pen abangke. Lasi lahai lo mainly abangke la kethek kere kechekrong angsong kedo atum ekdom thekthe pinpin kenam atum hedi. Lahai atum si non abangke mainly abangke ekdom angsong ekdom kethek chekrong detlo. Lalo. Lasi Household corruption klemdetlo. Poisa chelong si klembomlo lalo. Mainly abang latum klem abang ke. Lasi itum chethan dingpiklo bonsitame laso ahut abang itum action en vek ni. Lasi itum sitame isi unity do nangpo dak sitame dan non itum along exam to nang laso soil conservation sitame lasi pen dak sitame mama. Itum along sitame kelongle atum an along sitame group form nangpo dak Facebook along sitame. Lapen ke itum along so group ateng pen sitame itum adjust sitame decision si nangpo ta sitame. Lasi lahai atum sitame pherek thelo mo sitame phophe pulote. Lasi itum sitame alert en nangpo lapen ke laso ahut abang merit list klemkle, list paklangkle public along sitame itum sitame dak isi bak questions ulai nangpo laso alam sitame sitame. Lasi adjust sitame itum along result pen chini amang, lasi hadak PWD alam sitame dolang, hadak sitame result klangkle non pu sitame public along sitame available la-an ba clear dak de kepatu system si klemrong. Lasi lason nangthak si non sitame itum along hong nang lang nang atum pen. Itum future along ko-an si lahai atum corruption klem thek ma sitame. Lasi la-an sitame itum action en ponbom ma. Lapen laso video sitame un-an share tha, alangtum along an sitame pachele nang, laso ahormu sitame. Lalo lasi pini video abang la-an helo, itum kaprek video chok nang. Kardom.